Nyob zoo na, hnub no kuv coj nej tuaj saib tus phooj ywg Thoob Thoj nyob rau lub zos Paj Qhum ntawm no, tus nyuj nws nyuam qhuav yuav los nyob rau lub zos Paj Qhum ntawm no, nws yuav sab tom Phoos Xav Vam, tus nyuj no yuav sab 516 los, lawv yuav los tom Phoos Xav Vam tod ces tus phooj ywg no mam li mus yuav tom Phoos Xav Vam tod los rau ntawm lub zos Paj Qhum ntawm no. Cov kwv tij neej tsa nyob rau lub zos Paj Qhum no kuj yog nyiam nyuj thiab, lawv kuj tu nyuj coob tas zog li thiab. Yeej yog ib leeg ib tug ib leeg ib tug tag nrho li thiab los yog. Nws yuav coj los tso rau ntawm no, kuj tsis tau lawv ib tso nraus li na, kab hais tias tag kis kuj yuav lawv ib tso nraus thiab. Tus nyuj no xab tais nraus ntawm nws yog kaus na, tsis yog nkaug na, hais xwb na. Kuj yog ib tug nyuj zoo nraug tsawv lawm thiab ntag. Ob rab kub los yeej tab tom nraus thiab xwb. Kub ntev tshaj no ntshe yuav nraus tsis zoo nraus heev thiab. Kub los tab tom nraus me nyuam nyuj thiab xwb na. Hauv paus kub nyuam qhuav tshoov li ob nti tej ntawd thiab xwb. Ho tej yam tes yam taw los kuj zoo zoo nkauj li no xwb na. Yam tes yam taw kuj zoo li no xwb. Saib ntawm pob tw mus ces zoo li no na. Saib ntawm pob tw mus nyuj tes taw kuj loj thiab nyuj siab ntshua lawm thiab ntag na. Ntsia ntawm sab tav mus ces zoo li no. Kuj yog nyuj loj tsawv lawm thiab ntag. Peb mus saib cov yim seb zoo li cas yom. Nws lub yim ntawm nraub qaum nyob li thaj tsam yuav luag ib dos ntawm qab ntsov na. Plaub caj dab sib tshuam nyob ntawm no. Ho lub yim hlua tswb nyob kiag txoj hlua tswb lawm na. Txoj hlua tswb xiab kiag rau hauv no lawm. Ho lub yim ntawm taub hau los kuj nyob li no na. Lub yim no nyob ntawm khib kub rau ib nyuag hauv qab hauv no zog. Ho sab tom no los kuj muaj ob lub yim coj kub nyob ntawm lub qaum pob ntseg ntawm no. Sab tod los kuj muaj ib yam nkaus thiab no. Tus tswv yog tus no ntag na, tus tswv na. Yog koj tus nyuj no, yog muaj neeg nyiam no nyaj koj yeej yuav faib tau rau tej phooj ywg coj mus tu sib nraus thiab vas yom? Koj sim hais koj tus lej xov tooj thiab soj, muaj leej twg nyiam lawv thiaj hu lej rau koj soj. Nyuj no nyob thaum me me los luaj no twb tsis tau ntxuav ib zaug li. Nyuj twb tsis paub ntxuav. 951 yom? 00 217 yom? Xoom, ib lub xoom xwb yom? Rov qab hais dua ib zaug ntxiv soj. 951 0217, 030 yom? Phooj ywg leej twg ho nyiam tus nyuj no no los ho hu xov tooj tuaj rau tus phooj ywg no na, nws yeej hais tau siab loj ntev hais tias yog muaj leej twg nyiam no los yeej yuav sib tham xwb. Tej nyuj no ces yeej yog nyuj kwv nyuj tij, nyuj phooj nyuj ywg xwb. Yog tsis nyiam los tsis ua cas, ho yog nyiam no los tuaj sib tham yeej yuav muaj qhov haum xwb. Tej nyuj zoo zoo li no, leej twg nyiam kav tsij ceev ceev tsam ib pliag ces ho qeeb zog tuaj txog lawv ho coj lawm na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv coj nej los saib nyuj sib nraus li no xwb. Vam tias nej sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Lwm hnub lwm zaug kuv mam li coj nej rov qab mus ncig saib peb kwv tij Hmoob cov nyuj sib nraus uas zoo zoo nkauj no dua na. Peb ho los saib tus txiv ntxawm no hu li cas ne? Nom Yeej Yaj yom? Tus txiv ntxawm no Yeej Yaj, nws nyob rau ntawm lub zos Thaj Cooj ntawm no na. Kuj muaj ib tug nyuj zoo nraug kawg, kub zoo kawg nkaus li thiab. Neb niag nyuj no neb yuav los xwb los yog neb nyuj tu hauv tsev na? Yuav los thiab xwb yom? Ua cas txiv ntxawm, koj tus nyuj no koj twb tso nrau tsawg zaus lawm koj yuav los no? Nyuam qhuav yuav thiab xwb lawm yog ntawd na yog? Koj tso nrau tsawg zaus lawm? 18 zaus lawm yog? Yeej txhua zaus thiab los yuav muaj tej zaus swb thiab? Swb thiab yog? Koj yuav sab teb chaws twg los? Sab Moos Them ntawd los yog? Koj tus nyuj no zoo nraug kawg li thiab. Peb sib cog mus saib seb nws tej yim ho nyob rau li cas li cas no yom. Lub yim kub nyob li no na, nyob kiag li no ntawm khib kub na. Lub yim hlua tswb nyob rau nram taub hau zog me ntsis li no na. Lub yim hlua tswb ho plaub cov dab sib tshuam nyob kiag ntawm nqia nqia ntawm no. Cov nrad thiab cov pem los sib tshuam kiag ntawm no na. Lub yim ntawm nrab qaum nyob li no na, nyob thaj tsam li ib dos thiab ib ob nti ntawm lub qab ntsov ne tsoom phooj ywg sawv daws. Qab plab na zoo li no, tej yam tes yam taw zoo nkauj li no thiab xwb. Zoo li no na, ntsia ntawm pob tw mus na tsoom phooj ywg sawv daws. Ntsia ntawm pob tw mus zoo li no, kub kuj tuaj ti kawg nkaus li thiab. Thaum qhov no peb mus nrog nws Tswv tham seb tus tswv ho yuav yuav tus nyuj no tus nqi li cas na, yog tias muaj leej twg nyiam li cas na. Txiv ntxawm, koj tus nyuj no nrau nyaj nqa nqa teg puas thiab mos? Yog kom nqa kwv khiav deb mas yeej tsis tshua kwv laib thiab, tab sis thawj lub xwb ces yeej ua lawm thiab no, yeej ua nws kwv ua sawv tsees khiav deb li ib ob dag thiab xwb. Yog. Khej no koj tso nrau tsawg zaus lawm? Nyaj yeej tag nrho thiab as? Koj lub siab xav ne yom, yog tias muaj tej phooj ywg lawv ho nyiam no, koj ho xav tso txij li cas rau lawv yom? Koj txiv ntxawm koj txhob xav txog twg koj tham ib los li yus lub siab xav yom. Tsis ho tsis cov li hais, niam yug, yog nyuj ej mus li cas, nrau tuaj pais ces nyias kawg nyias li hais no, tsis yug kom tas ntawm yus, nyiam txog los tab sis tsis pom qab hais li cas. Muaj muag yuav hais tus, muag los muag yus mus nrhiav tsis tau, tus nqi ntawd mus nrhiav tsis tau lawm. Hais kim los zoo li yus tus nyuj kuj tsis hais, tsis yog, yog hais siab siab thiab yog txhob hais li cas. Hais ib los mas hais ib los rau peb tej phooj ywg sawv daws ho paub tias tus txiv ntxawm no nws tus nyuj yeej zoo nraug kawg thiab nws ho xav tau txij li no na. Nyob nyob leej twg ho xav tias kuv xav yuav nyuj lawm no los lawv thiaj li ho paub khiav tuaj nrog yus tham thiab no yom. Yog koj tsis pom qab hais no ces tej zaum lawv tus xav tias ntshe kim heev os, mus ntshe kuv yuav tsis muaj cuab kav yuav tau, tej tus kuj xav tias nws tsis pom qab hais no tej zaum nws tsis kam muag thiab no na yom. Tej no ces yog hais kiag tias tej tsiaj tej phooj tej ywg tsiaj lag tsiaj luam xwb ces tham tham kiag rau ntawd no, leej twg ho txaus siab los kuj tuaj coj mus, ho tsis txaus siab los yeej ho tsis ua cas thiab, tsiaj nws yeej nyob nws zoo zoo li no xwb no na yom. Peb phav tej ntawd yom. Tsoom phooj ywg sawv daws na, tus no tus tswv kuj hais tau siab loj vees hais tias txij li 300 tej ntawd ces nws kuj yuav tso tau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws coj mus tu sib nraus mus ntxiv thiab. Thiab tus nyuj yeej nyiam nrau kawg li tsis tau khib pawj dab tsi no na. Ces ib tsoom phooj ywg leej twg ho nyiam no los ho hu xov tooj tuaj nrog tus txiv ntxawm no tham thiab. Txiv ntxawm, koj sim hais koj tus lej xov tooj saib yom, es muaj leej twg ho, rau qhov tias tsis yog lawv nyob ze ze na yom, lawv nyob ib sab ntuj deb deb ces feem ntau mas nej cov nyuj zoo zoo nraug no mas tsis tshua yog Hmoob teb chaws no lawm, txhua ntau yog Hmoob sab ub lawm xwb. Ces nim no koj hais lawv thiaj li hu lawv los nrog koj tham yom. 030 4887828 yom. Tus txiv ntxawm no tus lej xov tooj yog li ntawd na. Leej twg ho nyiam no los hu xov tooj los nrog tus txiv ntxawm no tham. Txawm hais tias tsis yuav los hu los tham ua kev lom zem xwb, ua phooj ua ywg xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es kuv coj nej los saib tus txiv ntxawm no tus nyuj li no xwb, peb mam li sib ntsib dua na.